Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyaca ünlü Kadınlar Denizi Mahallesi yani Ladies Beach plajına 295 metre yürüme mesafesinde olan özel havuzlu 4 tarafı kendine ait müstakil villamıza geldik. Ve burada toplamda yaklaşık olarak 400 metre bahçe kullanımının içerisinde 270 metrekare kullanım alanına sahip olan özel havuzlu villamızdayız. Şimdi villamızın giriş kapısından başlayalım ve bu güzel villamızı birlikte tanıyalım. Villamızın şu an tam giriş kısmındayız. Aracınızla geldiğiniz zaman kumandaya basarak otomatik garaj kapınızdan girebilirsiniz. Şu an ben kapıyı açıyorum. Deniz Hanım hemen içeriye alalım ki çekime de devam etmiş olalım. Şu an villamızın görmüş olduğunuz gibi otomatik kapısından girdik. Ben aracımı sizler için buraya park ettim. Hemen yan tarafına isterseniz çok rahat bir şekilde bir araç daha park edebilirsiniz. Hatta bu bölüme bile aracınızı park edebilirsiniz. Tabii ben biraz çapraz girdim. Şu an burası boş olduğu için. Bu bölüme baktığımız zaman zeytin ağaçları dikildiğini görüyoruz ve burada zeytininizi kendiniz toplayabilirsiniz. Ve bunları yaptıktan sonra, yani zeytini yaptıktan sonra sabah kahvaltınızda zeytinlerinizi de yiyebilirsiniz. Ağız tadıyla yiyebilirsiniz. Şu anda villamızın tam giriş kapısına geldik ve hemen girer girmez karşımda binamız var. Binamız toplamda 2 katlı gibi görünüyor ancak 3 katlı. En üst katında çok güzel, çok keyifli bir terasımız var ve deniz manzaramız var. Birazdan orayı göstereceğim size. Bu bölümümüzde yaklaşık olarak 20 metrekare kullanım alanına sahip olan bir havuzumuz var. Ve hemen sol tarafıma bakalım. Bu bölümümüzde doğal bir şelale yapılmış. Hemen üst tarafımızda da kamera sistemiyle de evinizi uzaktayken bile izleyebiliyorsunuz. Buranın en büyük, en güzel avantajı ise plaja 295 metre yürüme mesafesinde olmamız ve tamamen dört tarafımız bize ait. Dört tarafımız çünkü çevrili vaziyette. Ve hemen yan cephemize bakmak istiyorum. Yan tarafımızda bir bahçe kullanım alanımız var ve burada kod yüksekte olduğumuz için yan taraftaki villamızda kod aşağıda olduğu için burada tamamen kapanmaz bir, burada güzel bir ferah bir manzaramız var. Hem şehir görebiliyoruz hem de ilerideki çam ağaçlarını buradan görebilmemiz mümkün. Evimizin etrafında limon servileri konumlandırılmış ve bahçemizde biraz önce ön tarafta söylemiş olduğum gibi burada da bir zeytin ağacımız da bulunuyor. Karşı tarafımda bir peyzaj alanımız var ve tabii ki buradaki peyzaj alanına da biraz daha bakım yaptığınız zaman çok daha güzel bir hale geleceğini de ben düşünüyorum. Hemen benim sol tarafımda bu bölümde göstermeye çalışayım size. Villamızda yedek su deposu var ve hidroforumuz var burada. 500 litrelik bir yedek su depomuz var. Su kesilse bile siz bu su kesintisini yaşamayacaksınız. Hemen villamızın ön cephesine tekrar geliyoruz. Giriş kısmına doğru yavaş yavaş geçerken tam karşı tarafımda bir duvar olduğunu görüyoruz. Duvarın üzerinde taşlarla kaplama yapılmış ve hemen ön tarafımızda ise bu bölümümüzde limon servilerine yer verilmiş. Limon servileri eşliğinde giriş kısmımıza doğru geçerken hemen sağ tarafında burada bir grill yerimiz, bir barbekü yerimiz de bulunuyor. Tabii evimizin altında, yani burada bir merdiven kısmımız var. İçeri girdiğimizde göreceğiz. Onun hemen alt kısmında ise bu bölümümüzde bir depolama alanımız var. Yani örnek veriyorum, havuz eşyalarını, havuzun kimyasal maddelerini bu bölümde koyabilirsiniz. Ve evimizin 2 tane girişi bulunuyor. Bir giriş hemen bu cephemizden. Deniz Hanım bizlere kısaca göstersin. Burada bir bahçe kapımız var. İsterseniz buradan girebilirsiniz. İsterseniz de ön tarafta bir girişimiz daha vardı. Orayı da kullanabilirsiniz. Ve burada hemen bakıyoruz, bir kayısı ağacımız var. Sol tarafıma baktığım zaman da burada da bir portakal ağacımız bulunuyor. Ve evimizin tam giriş kısmına geldiğimiz zaman dış cepheye de kısaca hemen bakmak istiyorum. Antrasit gri renkler kullanılmış. Girişte yine kasa olarak gri tercih edilmiş, kapımız beyaz olarak düşünülmüş ve hemen sağ ve sol tarafında ise aydınlatma lambalarımızla birlikte üst tarafında ise evimizin bu girişini gösteren bir kameramız da bulunuyor. Şimdi villamızın içerisini birlikte tanıyalım. Villamızın giriş kapısından içeriye girdiğimiz zaman hemen benim sol tarafımda bir portmantomuz var ve bu bölümde dekoratif bir aynamız bulunuyor. Tavanlara baktığımız zaman ahşap kaplamalar yapılmış ve led spot lambalarımız da yer almış. Bu bölümümüzde bir misafir tuvaletimiz var ve hemen karşı tarafa doğru geçtiğimde
burada uzunlamasına bir salonumuz var. Tam karşı bölümde havuzumuz var, terasımız var ve bu villamızda neyimiz var? Şöminemiz var. Hemen sizlere göstermeye çalışayım. Burada bir odun şöminemiz var. Kış aylarında bile burada odununuzu yakıp şömineyi kullanabilirsiniz. Evi ısıtabilirsiniz. Bu arada evimizde kalorifer sistemi var. Tesisatları hazır durumda. Dilerseniz petekleri taktırıp burayı kışın bile kullanabilirsiniz. Çünkü burada bu bölgede yani Kadınlar Denizi Mahallesi'nde doğalgaz geldi ve uzun süreden beri bu bölgede kullanılıyor. Eğer ki kışın yaşamak isterseniz doğalgaza da burası altyapı olarak uygun olduğunu söylemek istiyorum. Bu bölümümüze baktığımızda burada bir televizyon ünitesi var. Hemen arka bölümümüzde seramik olarak kaplama yapılmış ve karşı tarafında bir yemek masamız var. Yemek masasının olduğu yerden yan bahçeye bir çıkış kapımız var. Sürgülü antresit olarak PVC düşünülmüş ve hemen bu bölüme baktığımızda da burada bir mutfağımız var. Oldukça geniş bir tezgahımız var. Burada karşı tarafta peyzaj alanımızı görebiliyoruz. Tabii şu anda panjurumuz kapalı. Bu arada dışarıya açılan pencerelerimizde de panjur sistemimiz de var. Burada bir fırın, ocak ve davlumbazımız yer alıyor ve karşı tarafında da buzdolabımız da bu bölümde yer almış. Bu villamızın merdiven alanı biraz daha farklı. Hemen bunu da sizlere göstermeye çalışalım. Burada oldukça geniş ferah merdivenlerimiz var ve yukarıya doğru çıkarken bu bölümümüzde ışıklandırma için cam tuğlalar düşünülmüş. Hemen üst katımıza çıktığımızda bu bölümümüzde oldukça geniş bir hol alanımız var ve buraya baktığımızda burada bir tuvaletimiz ve duşumuz var. Hemen burayı da sizlere kısaca göstermiş olalım. Tam karşı tarafımda nişli bir duşakabinimiz var. İçerisinde niş alanımız var. Şampuanlarınızı koyabilirsiniz. Tuvaletimiz var. Gömme rezervuarlı ve arka tarafında da Hilton lavabomuz da bulunuyor. Tam karşı tarafımdaki bir yatak odasına geliyorum. Burada bir yatağımız var çift kişilik. 2 tane penceresi, burada kliması var ve burada bir giyinme dolabımız da bulunuyor. Hol alanına tekrardan geri dönüş yaptığımızda 2 tane yatak odamız var. Hemen sağ taraftakine girelim. Sol tarafta büyük yatak odamız var. Oraya da birazdan gezeceğiz. Burada çift kişilik yatağımız var. Yerlerde laminat parke kullanılmış. Hemen ön tarafında da bu bölümümüzde bir balkonumuz da bulunuyor. Klima da tam karşı tarafında yer almış. Ve şimdi ana yatak odamıza geçiyoruz. Ana yatak odamız tabii ki daha büyük. Hemen kısaca sizlere burayı da göstermiş olalım. Ana yatak odamızın içerisine girdiğimiz zaman da hemen benim sol tarafımda ana yatak odamızın içerisinde tuvalet ve duş alanımız var. Burada oldukça geniş bir duşakabinimiz var. Siyah çıtalı olarak düşünülmüş. Tam karşı tarafında bir Hilton lavabomuz var. Bu bölümde de siyah gömme bir rezervuarlı bir tuvaletimiz, klozetimiz var. Ana yatak odasının içerisine giriş yaptığımda yerlerde yine laminat parke kullanıldığını ve duvarda da bir yatak başlığı kullanıldığını da görebiliyoruz. Tam karşı tarafında Vestel marka inverter. Burada bir klimamız var ve giyinme dolabımız da bulunuyor. Bu bölümümüzde daha büyük bir balkonumuz var. Balkondan da buradan havuzu da görebiliyorsunuz ve bahçe peyzaj alanını buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve bu cephe tamamen açık. Hatta şöyle söyleyebilirim, buradan çok güzel bir şehir manzarası bulunuyor. Ve burada oldukça yüksekteyiz ve buradan binaların arasından da kısmi bir deniz manzarası da bulunuyor. Tabii şimdi üst katımıza doğru çıkacağız. Üst katta çok güzel bir terasımız var. Bu arada da Ekim ayındayız ve şu anda havamız da yaklaşık olarak yani burada şu anda 25 derece hava sıcaklığımız var. Hep söylüyorsunuz yani özellikle yurt dışında yaşayanlar genelde oranın çok soğuk olduğunu söylüyorlar. Ve biz burada gerçekten çok güzel havaları yaşıyoruz. Umarım sizler de bu havaların tadını çıkarmak için şans bulabilirsiniz. Buradan bir ev sahibi olabilirsiniz. Bu videoları da biliyorsunuz sizler için çekiyoruz. Sizleri aydınlatmak için çekiyoruz. Şu anda 3. katımıza geldik. Biliyorsunuz binamız dıştan 2 katlı gibi görünüyordu. Ancak binamız 3 katlı ve burada bir tuvalet banyomuz var. Çamaşır makinesi bu bölümde yer almış. Hemen benim sol tarafımda bir evyemiz var. Karşı tarafında siyah çıtalı bir duşakabinimiz. Bu bölümümüzde de evimizin termosifonu var. Yani şofbeni var. Elektrikli kazanlı şofbenimiz de bulunuyor. Burada bir yatak odamız var. Oldukça geniş bir kullanım alanına sahip. Ve buradan da denizde kısmi olarak görebiliyorum.
Şu anda villamızın teras alanına çıkıyoruz ve burada oldukça geniş kullanım alanına sahip olan bir terasımız var. Ve tam sağ tarafında çok güzel bir deniz manzaramız var. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Bu ev yetki portföyümüzde ve bu evimizi görmek için direkt bizimle iletişime geçmeniz gerekiyor ve bizden randevu almanız gerekiyor. Her zaman olduğu gibi villamızın fiyatını da yorumlar kısmında yazacağım. Oradan başa tutturacağım ve oradan fiyatına ulaşabilirsiniz. Ve bu bölümümüzde bir terasımızda barbekü yapmak için bir alanımız daha var. İsterseniz burada da mangalınızı, barbekünüzü yapabilirsiniz. Teras alanımız oldukça güzel kullanım alanına sahip ve buradan çok güzel bir manzaramız var. Tabii ki hem yeşil manzarasını görebiliyoruz, hem buradan şehir manzarasını görebiliyoruz, hem de sol tarafında deniz manzaramız var. Bunları da görebiliyoruz. Bu tür videoların gelmesi için de kanalımıza bol bol abone olmayı ve sevdiklerinizle bol bol videolarımızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Düşüncelerinizi yorumda görmek istiyorum. Yeni videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.